hice un ventilador. Mis materiales fueron un interruptor de encender y apagar, un motor de carro a control remoto, una hélice de helicóptero a control remoto, una tabla de madera aproximadamente de 15 centímetros, una pila de 9 voltios utilizando un cableado para hacerlo funcionar. Muy bien. Decker nos va a hacer un ventilador para cada salón. ¿Te parece, Decker? Ah, él